hais tias, tseem tsis tau mus luaj teb ntov zoov thiab ces, cia kuv rov qab mus saib kuv tus hluas nkauj saib nws puas nyob lawm. Yaj Kob thiaj li mam rov qab tuaj. Ces thaum nws tuaj txog rau puag nraum nws tus phauj lawv lub zos, nws txawm tuaj nrog lawv nyob nyob tau ib tav su. Yaj Kob thiaj li hais rau Yaj Kob tus phauj hais tias, phauj, kuv yuav rov qab mus tham kuv tus hluas nkauj li ob peb hmo tej ntawd tso kuv mam rov qab los. Ces tus phauj thiaj li qhia hais tias, me tub, hnov lawv hais tias koj tus hluas nkauj twb tuag es cov neeg nyob nraum lub zos nraud lawv twb khiav tag lawm no lauj, ntshe koj tsis txhob mus zoo dua pob. Yaj Kob txawm teb hais tias, ab, phauj, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, ntshe yuav tsis yog nws ne, kuv lam rov qab mus saib saib nws puas nyob lawm. Ua rau tus phauj tsis pom qab yuav cheem li cas, ces Yaj Kob thiaj li yuav tsum tau mus saib kom tau nws tus hluas nkauj xwb xwb li. Thaum Yaj Kob tuaj txog ntua tim Xyo Mim lawv ntug zos tim no, ces ua ib lub nyuag dawm nqis hav ntab luas tim no mus, ntsia ntsoov mus rau puag tim Xyo Mim lawv lub tsev. Thaum ntawd ces lub hnub tab tom ploj ntais puag tim npoo roob, pom Xyo Mim lawv lub qhov rooj tsev cuab lug cia, ho Xyo Mim tawm tuaj mus pub qaib pub npua mas nim cuab qaib cuab npua fab fo rau pem toj nram hav. Ces Yaj Kob twb zoo siab twj ywm xav zoj hais tias, ob, Xyo Mim tseem nyob los sav, tab sis zoo nkaus li tseem tsis tau tsaus ntuj thiab, ntshe tam sim no lawv tseem tab tom npaj hmo noj xwb. Ces nyob twj ywm tim no tos ib ntsis kom tsaus ntuj zog tso mam li mus. Thaum no Yaj Kob thiaj li mam nrhiav chaw so thiab zaum puag tim lub dawm tim no tos. Ib nyuag chim tsaus ntuj ntsiag zog, ntxim li sawv daws twb noj hmo tag thiab mus pw zom zaws lawm. Ces Yaj Kob thiaj li mam maub taug kev puag tim no los mus rau tim zos. Yaj Kob mam li los mus khob khob sab phab ntsa uas Xyo Mim pw, ces nws mam tsa Xyo Mim sawv los nrog nws tham. Nkawd nyob nyob sib tham ntawm sab phab ntsa ntawd ib nyuag chim, twb lig li 12 moos ib tag hmo lawm. Yaj Kob txawm hais rau Xyo Mim hais tias, ab Xyo Mim, ua cas hmo no yuav txawv tshaj li txhua zaus lawm ne? Ua cas ho tsis hnov ib lub suab neeg phov thiab tsis hnov ib lub suab dev tom li? Es tsis yog lawv twb khiav tag tshuav nej lawm xwb los? Xyo Mim txawm teb hais tias, twb yog xyoo no peb sawv daws cov nplej siav lig lig, es sawv daws tseem mus pw khee ntaus nplej pem teb lawm xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd tseem mus pw pem teb lawm thiab. Ntshe yuav yog li ob peb hnub tom ntej no nkawd mam li los. Thaum hnov li no ces twb ua rau Yaj Kob zoo siab twj ywm. Ib nyuag pliag zoj ces Yaj Kob txawm hais rau Xyo Mim hais tias, Xyo Mim, xyov ua cas zoo li no no kuv li es, koj puas kam sawv los qhib qhov rooj rau kuv los nyob hauv nej tsev ib pliag? Xyo Mim txawm teb hais tias, tau kawg, kuv mam li sawv los qhib qhov rooj rau koj. Tam sim ntawd txawm hnov Xyo Mim sawv khuj khuav los mus qhib qhov rooj, ho Yaj Kob tab tom sawv ntawm phab ntsa tsev ntawd, tab tom tshais ruam los mus rau tom lub qhov rooj. Thaum Xyo Mim sawv los mus qhib tau lub qhov rooj ces nws yeej sawv tib tug dub nyos deb li ob dag no hauv tsev. Yaj Kob, los tsev os. Ces Yaj Kob txawm zoo siab hlo mus nrawm nroos rau hauv tsev. Nkawd ob leeg txawm maub dub los mus zaum rau ntawm ntug cub sib tham ib nyuag pliag. Ces Yaj Kob txawm hais rau Xyo Mim hais tias, ab Xyo Mim, ua cas zoo nkaus li kuv nkees nkees es wb mus pw yom? Nkawd ob leeg txawm maj mam sib tuav maub maub xuas xuas los mus rau ntawm Xyo Mim lub txaj. Ua cas ho tsis muaj dab tsi thaiv Xyo Mim lub txaj li. Thaum no Yaj Kob los twb tsis nco qab xav txog dab tsi li thiab. Ces nkawd ob leeg txawm los mus qhau cev pw rau saum Xyo Mim lub txaj li ib nyuag pliag. Yaj Kob mloog mloog ua cas zoo nkaus li lub niag txaj tsw tsw lwj, ncav tes mus xuas xuas ua cas zoo nkaus li tej niag pam vov chaw pua noo noo, ho muaj ib tso tsw tsw lwj tsw pwm tsw pos, mloog tsis tau li. Ces Yaj Kob thiaj li nug Xyo Mim hais tias, Xyo Mim, tsis yog tseem muaj miv tom nas coj los noj hauv nej tej qab txaj no thiab los ua cas tsw lwj ua luaj li ne? Ces Xyo Mim txawm teb hais tias, xyov li tiag, tsis paub li thiab. Yaj Kob pheej mloog mloog thiab hnia hnia los tsis paub xyov yog dab tsi pheej tsw txawv txawv li. Nws kuj tsis zoo nug Xyo Mim li thiab ces nws tsuas xav hais tias tej zaum yog lawv tej niag tsev qub qub xau xau nag es thiaj li tsw tsw pwm tsw pos li no xwb. Ib nyuag pliag ntawd ua cas pheej hnov zoo li muaj dab tsi nkag nkag los rau ntawm nws ib ce, los mus rau ntawm nws tej ntsej muag. Ces Yaj Kob txawm cev tes mus xuas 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 no, ub, tej no yog kas ntag los sav. Nws rov qab cev tes mus xuas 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 ntawm nws ib ce no, ub, kas twb nkag los thoob nws ib ce tag. Ntshe thaum Xyo Mim tuag ntawd es lawv kwv tsis tau mus faus ces lawv cia li muab nws tso tseg lwj tag rau saum lub niag txaj lawm xwb. Thaum no Yaj Kob txawm ho cev tes los mus xuas xuas rau ntawm Xyo Mim ib ce no, ua cas hnov kas mas dhia nrov pij pauj pij pauj xwb. Ho xuas zog los mus rau ntawm Xyo Mim tej ntsej muag ua cas Xyo Mim lub ntsej muag nplaum ntxias ho kas mas nkag zom zaws. Rov qab xuas zog los mus rau ntawm Xyo Mim tej qab caj pas no, ub, kas mas tej niag pawg xwb. Thaum no Yaj Kob mam li poob siab nthav xav zoj hais tias, ub, tos li hmo no lawv lub niag zos no ho txawv txawv tsis zoo li qub lawm, thiab ua cas hmo no Xyo Mim tsis tshua kheev tham lus li txhua txhua zaus lawm. Ntshe tus no tsis yog Xyo Mim lawm tiag pob. Thaum Yaj Kob xav kiag tau li no, ces nws txawm hais rau Xyo Mim hais tias, ab Xyo Mim, ua cas zoo nkaus li pheej no no kuv li, wb sawv mus rauv taws nte yom? Xyo Mim txawm teb hais tias, ab Yaj Kob, yog no no koj ces rub pam los vov xwb mas los. Yaj Kob rov qab hais ntxiv hais tias, Xyo Mim, no no kuv li ces koj mam li pw koj, kuv yuav sawv mus rauv taws nte kom ib ce sov tso. Xyo Mim thiaj li teb hais tias,